Engkén maksud ci ngorang léak, apa maksud ci ngorang léak, San? Men engkén orang. Konten. Ngujang léak orang ci, Jang? Men apa orang? Apa sing? Nah. Balik. Ai. Iya.